Ножницы, ножницы. 'Seorang pasukan Rusia merekam suasana saat puluhan tentara Ukraina tertangkap di Mariupol beberapa waktu lalu. Rekaman ini baru diunggah pada Senin 27 Februari 2023 dan diduga kejadian itu berlangsung pada tahun 2022. Dalam keterangan unggahan disebutkan ini adalah rekaman arsip saat pasukan Rusia tangkap puluhan tentara Ukraina di Mariupol. Tampak tawanan tiarap dan diinterogasi. Senjata mereka juga disita pasukan Rusia. Beberapa di antaranya mengalami luka tembak dan segera diberikan pertolongan pertama. Tak ada perlawanan yang ditunjukkan tentara Ukraina. Kota pelabuhan Mariupol di Ukraina sendiri pernah menjadi salah satu medan pertempuran paling sengit antara pasukan Ukraina dan Rusia. Konflik berpusat selama berminggu-minggu di sekitar pabrik baja Azovstal yang pada akhirnya harus menyerah di tangan Rusia pada Mei 2022. Sejak Rusia menguasai kota, pembangunan blok perumahan baru telah dimulai dengan cepat. Seluruh Mariupol, pekerja Rusia merobohkan bangunan yang dibom setidaknya 1 kali sehari. Голову подняла, все, опустила. Вот она. Что? Давай, встала. Встала перевязку делать. Быстро. Андрей! Все. Не, перевязка тут сильно. Сильно, командир. Что? Вот там нож сзади. Вот. Давай. Рез. Где? Лежать, блядь. Да. Головы не поднимаем. Ножницы. Подвиньте чуть-чуть. Молодец. В сумке что? Все. Да, откидывайте все от них. Только, пацаны, ничего не брать. Не трогать. Сейчас найдем, не переживай. А? Ты хочешь своего командира спасти? Ты понимаешь, что вы трупы были только что? Все. Еще раз, что ты сказал? Не слышу. Нет, лежим, ебаном пол не шевелимся. Броню все сняли аккуратно. Да похую. Аккуратно, не спешим только, пацаны. Все, вы уже дома. Броню откидывай. Не, откидывай и в сторону ложимся. Все, пацаны, дома. Успокаиваемся. Все нормально. Нет. Голову, я сказал, вниз. Парни, не поднимайте голову, а. Слышишь? Да, не поднимайте голову просто. Не, все нормально, успокойтесь, все будет нормально. Да пусть лежат. В рюкзаке, рюкзак чей? Что в нем? Все. Боеприпасы есть? Все, молодец. Нет. А? Слушай, это.
Сильно. Полевое? Все, успокойся, что ты делаешь? Все нормально. Setahun berlalu invasi, Rusia melaporkan secara total 390 pesawat Ukraina, 211 helikopter, 3.248 kendaraan udara tak berawak, 406 sistem rudal anti pesawat dieliminir sejak awal operasi khusus. Sedangkan dari kubu Kiev, Kementerian Pertahanan Ukraina melaporkan 560 tentara Rusia dieliminir dalam sehari terakhir. Total 148.690 prajurit Rusia meninggal sejak awal konflik hingga hari ke-369.